Новае пакрыццё на веладарожках з'явілася на вуліцах Гаўрылава, Піянерскай, скрыжаванні вуліц Савецкай Канстытуцыі і Маскоўскай. Гэтая разметка дазваляе аматарам двухколавага транспарту не спешвацца з веласіпеда пры перасячэнні пешаходнага перахода. Пілотны праект па абсталяванні такіх веладарожак быў выкарыстаны ў мінулым годзе на скрыжаванні вуліц Кастрычніцкай рэвалюцыі і 28 ліпеня. Наши уважаемые велосипедисты становятся все более и более дисциплинированы. И на сегодняшний момент мы отмечаем снижение как количества дорожных аварий с участием велосипедистов, так и погибших и раненых в них соответственно. Но об этом на сегодняшний момент говорить пока рановато, ведь у нас с вами начался летний период времени. И в этот именно период времени у нас, как показывает практика, статистика, увеличивается количество ДТП с участием велосипедистов. Но мы надеемся, что в этом году у нас таких дорожных аварий, тем более в летний период, не будет. Сёлета ў Брэсцкай вобласці зарэгістравана сем дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам веласіпедыстаў, у якіх чатыры чалавекі былі параненыя, тры загінулі.